Yẽnda la y na n kẽebe. Yaa sẽn wʋt tɩ wʋmda ninga yaa. Yaa yẽnda la y na n kẽebe. Yaa sɩda ra belg taaba. Yaa yẽnda la y na n kẽebe. Yaa sɩda ra belg taaba. Yaa yẽnda la y na n kẽebe. Yaa sẽn wʋt tɩ wʋmda ninga. Yaa yẽnda la y na n kẽebe. Tõnd sũur yaa noogo, tõnd datame y sõs ne yãmba la tõnd sõsga yaa Wẽnnaam sẽn tʋm a Zeezi ne goama la b vẽenemã tɩ nebã wʋmba ka yembre tɩ b wẽed no-koɛɛmã ne taaba Wẽnnaam sɩdã poorẽ, n wẽed no-koɛɛmã ne kãab kʋdgã ne kãab paalgã a sɩdã poorẽ. Yaa yẽ vẽenem la tõnd dat yaa tɩ yãmb wʋma võora. Bala yaa sõma tɩ y bãnge rẽ tõnd sẽn dat n wilg yãmba yaa tɩ b sã n gom bũmb maasem n wilg yãmba foto la yaa vẽenem ne yãmba. Rẽ yaa Wẽnnaam goama vẽenem la tõnd dat n wilg yãmba. Tõnd koɛɛgã zugã yeta tõndo sɩd koɛɛga Wẽnd pãngã yãada b goama. Tõnd koa zugã la woto Wẽnnaam pãnga a pʋgda Wẽnnaam goamã poore. Arzãna kõom a be Wẽnnaam goamã poore. Yaa Wẽnnaam goamã n be taoore tɩ ned sã n sake bɩ Wẽnd pidsi, tɩ ned sã n sak Wẽnnaam goamã bɩ pãngã tʋme, ned sã n sak Wẽnnaam goamã bɩ a yaood n kẽ arzãna. Rẽ yaa Wẽnnaam sẽn kõ tõnd nimbãan-zoeer ninga tɩ tõnd paam zu-noog ninga n be be n wẽed no-koɛɛmã, n be be n bilgd lɛbl-lɛbla, n tudgd taaba tɩ a yella yaoog n yaa vẽeneg ne tõndo. Rẽ tõnd dat n wilg yãmba n na n deng wilga yãmb ka yõ boondame tɩ kãab kʋdgo. Kãab kʋdgã Wẽnnaam sẽn wa na n yiis b neba Israɛl la. Wẽnnaam yeelame tɩ bãmb nebã ka tõe n tũud bãmb woto tɩ goam ka be ye, tɩ tõog ka be ye. Rẽ bãmb kɩtame t'a Moyiis a na n dʋ tɩ bãmb na n guls tõod sẽn kõt vɩɩm, tõod bãmb sɩɩga sẽn tʋmda zugu n kõ a Moyiisi t'a reege n sig n karem n wilg nebã tɩ b get bãmb goamã n kẽnda, tɩ b tũud bãmb goamã n kẽnda. La Wẽnnaam leb n tagsame tɩ ra n pinaasã bãmb sẽn zĩnd n dɩk weer n gʋlsã ned sã n wa n bee ne gomda a sãama gomda wakr kãngã soabã segda ne kũum. La Wẽnnaam leb n tagsame neb n be n ka na n tõog ye la mam goamã yaood n ka le tẽ n yẽes ye. Bõe la mam na n maane ned sã n konge ne mam kãobgo bɩ a tẽ n paam sor n yi n põse tɩ kãobgã ra rɛɛ. Rẽ Wẽnnaam viglga tẽn-kugri n yaoog n na n kɩt tɩ nebã karem bãmb tõoda tɩ kẽ b zutã pʋse. Ned sã n kong ne bãmb tõogã a soabã kẽngda ne pesgo n tɩg n kʋ tɩ Wẽnnaam kõ a soabã sugri t'a leb n kẽ Wẽnnaam nimbãan-zoeerã pʋga. Donc kãab kʋdgã yɩɩ woto yaa rũmsi n dag n maan paoosgo ne nebã yel-wẽna. La wa n taa wakat tɩ nebã mengã sãam tõoga n pa leb n tõe n kẽng ne piis ye. Fo sã n yag zĩni pesgo, fo sã n zuki pesgo, fo sã n zab ne neda pesgo, fo sã n zãmbe pesgo. Donc bũn-kõng kɩtame tɩ nebã wa yɛ n base tɩ Wẽnnaam yeele nebã sãama tõogo. Rẽ Wẽnnaam yet nebã sãama tõoga masã wã nebã sẽn ka leb n tẽ n da piis la rũmsã yĩnga Wẽnnaam yẽbga kãab paalga. N yeele mam na n maana kãab paalga ne yãmba. La kãab paalgã kãab kʋdgã yãmb sẽn sãamã wã mam wata ne kãab paalga. Ad kãab paalga la woto, yãmb sẽn dag n mi n kong ne tõogã n wa ne pesgã kãab paalgã pʋga, Wẽnnaam tʋma a Zeezi t'a na n wa yɩ maoongo n na n deege piisã zĩigẽ. La tõod piigã ket n be ãn mals tɩ yãmb sã n konge, tõod piigã gãta yãmba. La yãmb da tog n kẽng ne pesgã, yãmb pa le kẽng ne pesg ye. Lebga a Zeezi sẽn daaga zɩɩmã la yãmb kot sug ne a Zeezi yʋʋre, a karen-saam-dãmbã taoore, a tʋm-tʋmdbã taoore, wakat kãngo a Zeezi zɩɩmã fãagda yãmb ne kãab kʋdgã tõogã sẽn gʋlse tɩ b ra kʋ, ra zu, ra yo, ra kɩs kaset zĩrĩ wã. Rẽ ned sã n be ka masã n ket n yet tɩ yẽ tũuda Wẽnnaam, tɩ Wẽnnaam yaool n tʋma Zeezi t'a wa raaga zɩɩmã n deeg rũmsã zĩigẽ, tɩ Wẽnnaam pa leb n deegd dũnga. Ned sã n be kaalẽ n ket n dat n kʋ rũng n tũ Wẽnde, Wẽnd n ka le reegd dũnga. Wakat kãngã soaba sã n konge tɩ Wẽnd yaool n ka leb n deegd dũnga, bãmb dãmbã yel-wẽnã ka le yɩte, bãmb be kongd pʋgã. Bala Wẽnnaam pa leb n deegd dũng la, donc fa yel-wẽnã ket n be fo zugu. Rẽ ned sã n wa be kãab paalgã pʋga n yeele tɩ kãab kʋdgã loogame n zĩnd ka n zu kãab kʋdgã n yiis tõogẽ tɩ b ra zu wã, a yõkda yẽ. Neda be ka la a tara yell ne kãab kʋdgã. Ned sã n zĩnd ka n yo kãab kʋdgã yetɩ b ra yo wã, fo n zĩnd ka a yo wã, bɩ bãng n sɛ tɩ kãab kʋdgã yõkda fo. Wakat kãnga fo kota sugri ne a Zezi yʋʋre, a Zezi tʋm-tʋmdbã taoore. Wakat kãnga pãng fãagd fo kãab kʋdgã nugu. Donc ned sã n be kaalẽ n bee ne kãab kʋdgã n zĩnd ka n yeele tɩ yẽ be kãab paalg pʋgẽ la yẽ ka leb n geelgd kãab kʋdgã, wakat kãnga kãab paalgã ka tar yõod ne a soaba ye. Bala kãab paalgã yaa Zezi zɩɩmã n daage n deeg piisã zĩigẽ, la Wẽnnaam goamã ket n bɩ a zĩigẽ, Wẽnnaam tõodã ket n bɩ a zĩigẽ. La nebã sẽn ka wʋmda võorã masã, nebã tẽedame tɩ fo sãn kos sugri n be ka kãab kʋdgã sẽn yeele yãkd y pɩ y pʋɩɩre la kõt y nonglem kũuni la y ra zu, y ra yo. Nebã tagsame tɩ fo sãn be kãab paalgã pʋgẽ, ay tõe bãmb fãa loogame. D belgda d mense, yaa bãmb dãmba la sẽn be pẽgd pʋgã. Yãmb tʋg n bãngame tɩ yaa piisã la b gɩdg yã, ãn tɩgdi yaa piisã la b gɩdg yã. La Wẽnnaam goamã, Wẽnnaam pa gɩdga ye, a Zezi meng tɩ b kaseto. Masã yãmb sãn data arzãna masã wã, yãmb dɩkra kãab paalgã masã n wata ne yãmb ka, yãmb dɩkra kãab paalgã n dogl kãab kʋdgã zugu n yaool n dʋ zãad kãab paalgã ad kãab kʋdgã, yãmb zãada a yiibẽ. Tɩ yãmb sã n kong ne kãab kʋdgã, bɩ kãab paalgã pebila zɩɩmã fãa yãmba. Donc yaa nin-bãmb dãmbã n be sɩdã pʋga, yaa nin-bãmb dãmbã n na n tõog. Kãab kʋdg wã sẽn tar biib la ye n yeele tɩ bãmb pa reegd kãab paalga a Zezi sẽn wa ne wã, bãmb pegdame. Tũud-n-buud fãa sẽn be ka n pa reeg a Zezi tɩ Wẽnnaam yaool n ka leb n deegd rũnga, bãmb me bee vɩʋʋgẽ. Neb nins sẽn be ka n yet ad bãmb sẽn kos sugrã kãab kʋdgã yelle, bãmb pa leb n geelgda ye, n yaoog n ket n be beele n bʋgd bagre la b zuuda la b yooda, tɩ kãab kʋdgã yaoog n kõn dãndẽ wã, tɩ bãmb yaoog n be kãab paalgã pʋgã. Bãmb sã ka vẽnegd n togsd n na n kos sugri, kãab kʋdgã n kõn dãnd bãmba, la bãmb bee yembd pʋga. Donc yaa rẽ n kɩtame dat n wilg yãmba võore tɩ sõng yãmba bɩ m kẽ a goamã pʋgẽ, tɩ Wẽnnaam goamã n na n vẽneg tõndo. Ezayi 44. B yeela tõnd tɩ bõe? Izayi 45. Wẽnnaam sẽn paas ned baa yembr sãama, b yeela tõndo Ezayi 44 18. Zu-soabã sẽn yaa yãmb fãagdã la sẽn yaa Israɛl sõng soabã yeelame: mam yaa zu-soaba, m yaa yãmb Wẽnnaam, mam zãmsda yãmba y mesã sõngr yĩnga, mam yãagda yãmb sor ninga yãmb sẽn tog n tũ wã zugu. Yãmb sã n da sak mam tõodo, yãmb laafɩ wã rag n na n yɩ wa kuls koom, la yãmb tɩrlmã rag n na n yɩ wa ko-kãsengã ko-wiisi, la yãmb yagendsã me rag n na n yɩ wʋsgo wa biisri, la yãmb yʋʋre ra ka na n menem mam taoor ye. Wẽnnaam goamã yeelame yaa: mam goamã n be taoore tɩ mam dɩkd n tʋm-tʋmdbã tɩ b wegsd n togsd yãmbã. Yãmb sã n sak, yẽ poor la mam yãagd yãmba, yẽ poor la mam yãagd yãmba. Rẽ yãmb sã n ka sake, mam sẽn dag n kãab yãmba tɩ yãmb laafɩ wã na n yɩ wa kuli-koomã, yẽ sɛɛme. Mam dag n kãab yãmba tɩ yãmb na n kẽ arzãna, m yẽesda yãmb yʋyã. Mam dag n kãab yãmba tɩ y yagsã na n yɩ wʋsg wa biisrã, m leb n siprimda yẽnda. Yaa rẽ n kɩt tɩ a Zeezi sẽn daa zɩɩmã, yaa tɩ yãmb sã n kɩɩs gomdã tɩ Wẽnnaam yãara yalse, yãmb tikda yãmb sẽn kɩɩsã n kos sug ne a Zeezi yʋʋre. Wakr kãnga Wẽnnaam yãara le pʋgda yãmba. La fo na n yɩ wa kuli-koomã le pʋgda yãmba. Donc yaa rẽ n kɩte tɩ yãmb sã n be kãab paalgã pʋgẽ n konge yãmb sẽn kong ne zĩrĩ wã, kãab paalgã kʋrgã yetɩ yãmb da yɛg zĩrĩ wã, yãmb yita ka n wa tẽngrã. Yãmb sã n zĩnd kaalẽ n zu kãab kʋrgã sẽn yetɩ b ra zu wã, yãmb da be ka wã kaal n tõogã yetɩ b ra zu tɩ yãmb zĩnd kãab paalg wã zu wã, pãng yiisd yãmb ka n wa kʋdg wã tɩ yãmb tara beegre. N dat wilg tɩ ya wala yãmb bee zak n yik n tɩ zu, tɩ yãmb tɩ zu wã pãng n yit gendarmerie n wa tall yãmb y zakẽ wã n kẽng n tɩ ning prison civile. Yãmb ka le tẽ n pa yãmb zakẽ wã wagdmã maasem yĩnga. Yãmb sã n leb n kõs ned ne sʋʋg n poglge, pãng n yit gendarmerie bɩ commissaire yiri n wa yiis yãmb y zakẽ wã n kẽng bi-bees roogo n leb n kẽng n tig n bĩng yãmbe, tɩ bala yãmb tʋʋmdã kõta noore tɩ yãmb da le zĩnd y zakẽ wã ye. Donc yaa rẽ n kɩt tɩ d sã n zĩnd kãab paalgã pʋgẽ n konge, noor n zɩɩd ned kãab kʋrgã pʋgẽ yetã sẽn kɩɩsã, a pa le tar noor ne kãab paalgã ye, a yita be n wa ka, la ka yaa bʋʋdo. Kãab kʋrgã ra maan tɩ yãmb maana, a boonda ned bʋʋd zĩigẽ, a boonda yãmb bʋʋd zĩigẽ. Yaa woto n kɩte tɩ yãmb sã n ka bãnge, yãmb na n bee kãab kʋdg wã yĩngrã n yũ rãam, tɩ kãab kʋdgã yaoog n yeele tɩ b ra yũ rãam ye, tɩ toog be ned ninga sẽn mi a rãam kolengã zugu. Wala sẽn gom Izayi chapitre 5 wã zĩigẽ a 11rã. Rẽ yãmb sã n be kãab kʋdgẽ wã n ket n zãmbdẽ, kãab paalgã pʋgẽ zãmbe, kãab kʋdgã yõkda yãmb. Yãmb sã n be kãab kʋdgã paalgã pʋgẽ yɛgd zĩri, kãab kʋdgã yõkda yãmb. La yãmb sã n yiki na n tɩ kos sugri, yãmb pʋta yɛlla zugu, bũmb ninga sẽn kɩt tɩ kãab kʋdgã kõn dãn yãmba, yãmb pʋta yẽ soabã zugu n kos sugri a Zeezi tʋm-tʋmdbã taoore. Wakr kãnga lohorem n zĩ ned kãab paalgẽ wã n tak yãmba n wa yĩngr ka lohormã zĩigẽ. Kaal yaa kãab noogo, kaal zabr ka be ye, la tõodã sẽn beene wã be la zabrã la b loe ne taaba. Yaa kaal n tõogã yĩnga n kɩt yãmb pa tɩ n zĩnd kãab paalgã pʋgẽ n maan yaarã, tɩ bala kãab kʋdgã a tõoda yaa wa sodaasi n gũusd yãmba, tɩ yãmb sã n yet tɩ paama fãagr n be kãab paalgã pʋgẽ na n maan yaare, bɩ kãab kʋdgã. Tõodã lebg wa pulis rãmb n yõgd yãmba tɩ sãn ka yãmb n kos sugri, yãmb be condamnation pʋga. Bẽm tẽng ne yãmba yikri 63. Yikr chapitre 60, verset 3 na n sõnga tõndo. Ra bao Wẽnnaam dãmbã taaba kalmã n bala, ra pees bũmb sẽn be saasẽ wẽnego, wala sẽn be tẽng zugu, wala sẽn be koom pʋsẽ dũniyã tẽngr ye. Ra wõgemde bãmb taoore n waoog bãmb ye, tɩ bõe, mam yaa Zu-soaba sẽn yaa fo Wẽnnaam, mam yaa Wẽnnaam sẽn yaa sũ-kiir soaba, n kɩtdẽ tɩ barame sẽn kis maam yel-wẽna sɩbgre zĩnd b kambã, neb kamba kamba, neb yagensã zutu. La mam maanda neb ninsi sẽn nong b maama n sakd mam tõodã yagensã neere hal tɩ ta zamaan tusre. Ra pʋde Zu-soaba sẽn yaa fo Wẽnnaamã yʋʋrã zaalem ye, tɩ bõe, ned sã n pʋde Zu-soabã yʋʋr zaalem, b ka na n basa soaba taal ye. Tẽeg vʋʋsg raarã n welga tʋms tʋʋmã fãa dasma yoobe la rasma a yopoe wã raare yaa vʋʋsg raare Zu-soabã fo Wẽnnaam waoogr yĩnga. Bas tʋʋmã fãa fo ne bi-ribla la bi-pugla, ne tʋm-tʋmda la yem-poaka, ne rũmsi la sãana sẽn be f yiri, tɩ bõe, yaa rasmã yoobã pʋgẽ la Zu-soabã maan yĩngri la tẽngã la ko-kãsengã ne bũmb nins fãa sẽn bɩ a pʋga. La rasmã a yopoe wã raare bãmb vʋʋsame. Yaa rẽ n kɩte tɩ Zu-soabã ningi rasmã a yopoe wã raarã barka n wɛlga. A tõogo waoog f ba ne f ma n paam yõ-wok solem ninga Zu-soabã sẽn kõt foomã pʋgẽ. A tõogo ra kʋ ye, ra yo ye, ra zu ye, ra maan kaset zĩrĩ ne f yak ye, ra maan sũ-kiiri ne f yak zak ye, ra maan sũ-kiiri ne f yak paga, wala a tʋm-tʋmda, wala a yem-poaka, wala a loalga, wala a bõanga, wala a bũmb ninga fãa sẽn ya f yak rẽnd ye. Tõod piiga la woto. Donc masã b sẽn gʋlsa woto wã, Zeezi wilga tõndo tɩ bãmb sẽn wa wã yaa b sẽn zãgs yõ wã yĩnga n pa tɩ n tũ wã, la bãmb wa n daaga b zɩɩm tɩ yãmb wʋk y rũmsã. Yãmb na n dɩka rũngã ligd n dɩ, yãmb sã n dɩk pesgã ligd n dɩ, yãmb sẽn yo wã tɩ tõogã yõk yãmba. Yãmb tẽedame tɩ pʋd a Zezi yʋʋra n kos sugri, a Zezi sẽn daag b zɩɩmã n deeg pesgã zĩig wã n na n yiis yãmb kãab kʋdgẽ wã n wa kãab paalgã pʋgã, n wa kãab paalgã pʋga. Yãmb sã n dag n be kãab kʋdgã pʋga n na ka me a Zezi wã na n kẽ, yãmb kota Wẽnnaam sugri ne yãmb da zĩnd be n bʋgd bagre n dɩ tɩto, yãmb da be tũudem ninga pʋga. Yãmb sã n kos yẽ sugr zãng n sɛ wakr kãnga, kãab kãngo, a Zezi zɩɩmã pekda yãmba tɩ yãmb wa beka. La yãmb sã n be ka masã wã, yãmb ket n vɩ na n bao n dɩ la bao yũ wã, yãmb sã n lebg n lʋɩ wagdem bɩ yoob bɩ zĩrĩ pʋgẽ bɩ zabã pʋga wakr kãnga, tõnd n karem ka tɩ b yeel yãmba tɩ ra maan zĩr n kasetã waoog f balasmã wã. Fo sẽn zĩnd ka n paoog f balasmã wã, bɩ bãng sɛ tɩ kãab kʋrgã tõogã lebgda wa zandarm n yõk fo ka tɩ fo be ka. Wakr kãngã boonda neb nins sẽn be b ka wã tẽedb sẽn tar yɛla, tẽedb sẽn tar yɛla. Nebã tɩ n pida wẽnd-doogã pʋga, tɩ wẽnd-doogã pʋga sẽn bɩ a kãab paalgã pʋgẽ ka be ye, fãa yɩ koangdba tɩ kãab kʋrgã tõoda lebg n sak b n sika. Tɩ Wẽnnaam mi yãk ned a yembr doogã pʋga n yeel nebã: manegd y yɛla, manegd y yɛla, manegd y yɛla. Bala Wẽnnaam neeme tɩ kãab kʋrgã sẽn gãd b rãmbã a bee yell pʋga. La b rãmbã sã n ka bãng la b wʋm yella võor n kos sug ne a Zezi yʋʋre tɩ b sɩɩsã lebg n wa ka, b rãmbã sã n zĩnd ka n ki, b pa yãt Wẽnd ye. Yaa bug-tẽng la b rabda. Donc yaa rẽ n kɩte tɩ kaal wã b yeelame ra pʋd Wẽnnaam yʋʋr zaalem ye. Fo sã n zĩnd ka yaa m wẽeda ne Wẽnde tɩ yaoog yaa zero na ka gom wẽnd n tik Bibla meng dɛ wẽnd ne wẽnda meng woto wã. Sɛbra yeela ka tɩ Wẽnnaam ka na n bas f taale. Fo sã n zĩnd ka ra wõgem wẽn-naaneg taoore neb sẽn maane wa ninsaal wẽnego wala rũm wẽnego. Sɛbra yeela kãab kʋdgẽ wã tɩ ra wõgem ne waoog tɩ bãmb yaa kiir Wẽnnaam. Fo sã n wõgem ne waooge, bãmb na n kɩt n tar sɩbgrã wa fo kamba zutu, n wa fo kamba zutu, n wa fo yagensã zutu, n wa fo yagn tʋbra kẽesã zutu, fo sẽn n wõgemde wẽn-naanegã taoorã yĩnga. Donc maa yãmb sã n maan n wõgem ne waoog ka, yãmb sẽn wõgem ne waoogã, yãmb sẽn be kãab paalgã pʋgẽ wã, pãng n yiisd yãmb ka n wa ka tɩ yãmb tɩ waooga bõn-naanse. Yãmb pa yãnde yaa rẽ n kɩt tɩ Wẽnnaam neb nins fãa sẽn be b roogã pʋgẽ ka gũus ne Wẽnnaam tõodã, b pa tɩ yã Wẽnnaamã ye, b laafã meng paoong yaa tʋʋgo. Donc masã mam datame n kẽng ne yãmba Mathieu nuu 17. A Zeezi meng wa yeelame tɩ bõe? Mathieu nuu 17, bɩ ra tagse tɩ mam waame n na n sãam Wẽnnaam tõoga ne Wẽnnaam no-rɛɛsdbã no ye. Mam ka wa n na n sãam bãmb ye, la yaa tɩ pids bãmba. Tɩ bõe, mam yet n yãmb sɩda tɩ yĩngri la dũni wã na looge la tõog tikri wala kargr baa ye kõn sãam ye hal tɩ fãa paam pidsgu. Donc a Zezi waame n yeel tõndo: mam pa wa n na n sãam kãab kʋdgã tõoge, mam waame yaa n deeg piis zĩigẽ, n deeg bʋʋs zĩigẽ, tɩ bala piisã ne bʋʋsã digd sẽn yaa toogã naong sɛb kãa tõog n kẽ arzãn ye. La a Zezi wa n deega piisã la bʋʋsã zĩig n ki yaoog yel nebã masã: mam ka wa na n yẽ Wẽnnaam tõoda yĩnga modg n karme bãng kãab paalgã tõod piigã, kãab kʋdgã tõod piigã, tɩ yãmb sã n zĩnd ka n konge. Mam ka wa tɩ sãama wã bɩ yãmb tika zugã n kos sugri woto. Kũndãna sã ninga sẽn da be ka wã basda yãmba tɩ yãmb yaa ka neda. Yãmb sã n zĩnd ka n ki, yãmb pa tar kãab kʋdgã sãmna, yãmb yẽta Wẽnnaam, yãmb yẽta a Zeezi. Dẽ a Zeezi wilga tõndo bãmb waame tɩ pidsi, bãmb pa wa tɩ yĩs ye. Wʋmdame tɩ na tame tɩ ra belg y menga tɩ nebã yeelame tɩ kãab kʋdgã loogame, la bũmb ninga sẽn wilg tɩ ka looge yaa nebã pʋʋsgã sẽn kiidẽ, bala bee condamnation rãmb pʋse. Yaa nebã n ka tɩ n le pid Wẽnnaam sɩɩgã, bala bee condamnation rãmb pʋse. Kãab kʋdgã ket n beeme, yaa rũngã la yãmb pa le kʋʋda. A Zeezi reega bõn-kõng zĩigẽ. Bɩ m kẽng taoor ne yãmba yaa maan kʋʋre nu 17, maan kʋʋre nu 17, maan kʋʋr nu 17. Wẽnnaam goma ne tõnd: ned sã n maan bũmb a yembre, zu-soabã sẽn yet tɩ b ra maane n ka bãnge, a soaba beegame la a yel bɩ a meng zugu. Bɩ a tar pe-raoogo sẽn yaa sõma zãng fas n wa maan kʋʋdã nengẽ, a raabã ligdi tog n zemsa beegr maoongã rẽnda. La maan kʋʋdã na n maana paoosgo yẽ beegrã yĩnga, yẽ sẽn maan n ka bãngã yĩnga, t'a paam sugri. A na n yɩ beegr maoongo, tɩ bõe, yẽ ra beega zu-soabã Wẽnde. Dẽ tõnd n karemã b yeela tõnd kãab kʋdgã ned sã n maan kongre n ka bãnge, Wẽnnaam sɩbrã yeelame yaa fo ka bãng wo a kongr bee fo zugu. Fo na n kẽng n tɩ raa pe-raoogo n kẽng n tɩ kɩs maan-kʋʋda, maan-kʋʋda na n kodga pesgã tɩ pesgã yi dũni wã zugu tɩ b yãka zɩɩmã n maneg fo yelle tɩ fo ne Wẽnnaam yaool n wʋm taaba. Yãmb wʋmda yella bɩ? Ned sẽn maan n ka bãng meng dɛ, ka sẽn mi wã meng ye, ka sẽn mi tɩ b yeelame tɩ b ra yag zĩrĩ wã ye, ka sẽn mi tɩ b yeelame tɩ m da yo wã ye, ka sẽn mi tɩ b yeelame tɩ mam da zu wã ye, ka sẽn mi tɩ b yeelame tɩ mam da zãmba ye. Ayo, sẽbra yɛla tõnd yaa sẽn ka mi wã bala, fo sẽn na ka mi wã nananda. Donc masã wã a Zeezi sẽn wa wã, fo sẽn na n kẽng ne pe-raoog sẽn yaa sõma zãng fas wã, a Zeezi reega yẽ zĩigẽ masã. La fo sẽn na n vẽneg n tɩ tog tɩ mam da maana bũmb ninga n ka bãnga, bɩ y bãng n sɛ. Tɩ a Zeezi zɩɩmã manegd yel-kãongo wʋm yella võore a ra gaame menga n wa tɩ wiisd ye. Bɩ m kẽng tao ne yãmba yaa Luk 13:63 na n kẽng ne yãmba Luk 13:63 beele Wẽnnaam goamã yeela tõnd yĩngri la tẽng na loogem la mam goamã kõn tol n loog ye bɩ gũus y mense n da sake tɩ yõ beedo ne ra yũuri la vɩɩm kãngã yɛla pak yãmb ye yãmb tɩ ra-kãngã wa ling yãmb ye tɩ bõe a na n wa n linga nebã fãa sẽn be dũni wã zugu. Dẽ yĩnga bɩ y gũla y pʋʋs daar fãa n paam pãnga n põs bõn-kẽensã fãa sẽn na n wa wã la yals ninsaal biigã taoore. Tõnd sẽn karema nebã yetɩ bõn-kʋda loogame wã a Zezi yeelame yaa yĩngri la tẽnga na n loogame la kãab kʋdgã a sẽn gom tɩ b gʋlse la a sẽn gom tɩ b tik ne bika a kõn tol n loog ye ka vẽenega yĩngr la tẽng na n loogame la Wẽnnaam yetɩ la pʋd bãmb yʋʋr zaarmã kõn loog ye ra wõm bõn-naaneg taoorã kõn loog ye ra yoa kõn loog ye ra zua kõn loog ye ra maan zĩr n ka set ne yaka kõn loog ye waoog bala f ma wã kõn loog ye la f sã n wa n bãng t'a ka loogde masã fo sẽn bɛɛgã wã bɩ bãng t'a beeme bɩ tɩka zugã n kos sugri t'a Zezi tɩ n yɩ fo kãab kʋdgã kõn-dãna sõa pʋga n wa kãab paalgã pʋga wʋmda vẽnegrã bɩ m kẽng taoore ne yãmba yaa sõdbɔ 44. Sõdb 44. Zu-soabã sũurã ka yiki tao-tao ye bãmb nonglmã yaa kãsenga bãmb kõta nebã sugri b yeela Wẽnna neb tudgrã yĩnga la b ka kõt yel-wẽnda soab bʋʋm ye bãmb kɩtdame tɩ nebã yel-wẽnna sɩbgrã a wa b yags yagensã zutu bãmb yeelame yaa tɩ b togs nebã tɩ bãmb kõta yel-wẽnna sugri fo sãn zĩnd kãab paalgã pʋga n bee ne Wẽnde wakat kãngo fo sãn kos sugr b kõtame fo yaab rãmbã sẽn da rɩ tɩtã fo yaab rãmbã sẽn dag n zu neba fo yaab rãmbã sẽn dag n maan ne pʋ-toogo tɩ b kãabã wẽngã tɩ a rog fo ba wã t'a rog fooma b yeelame tɩ bãmb kɩtdame tɩ fo yaabã meng sɩbgrã a bag bʋgrã a tɩ rɩɩrã a sɩbgrã wa a yags yagensã zutu tɩ bala sẽn wa n dɩka meng n na n kõ a sʋtãan ne a zĩndã maan dɩ tɩtã rɩ tɩ fo ra bɩ a zɩɩmã pʋga yaa zɩɩm yelle dẽ yaa Zezi sẽn daag b zɩɩmã masã wã fo sẽn wa ka wã fo vẽnegdame n togs yãmb yaab rãmbã b yaa wando b yaa sẽeba b yaa sir-koomse b yaa na-komse n dag n waoog tãn-kuga fo vẽnegdame n togse wakr kãnga Wẽnnaam goamã yeela ka mam na n kõs la sugri la sã n yaa bʋʋm la s rata tɩ f yaabã yel wẽnd ka bes zugu tɩ baa yel ka bes zugu Wẽnnaam yeelame mam pa na n kõs bʋʋm ye bala sẽn wa n dɩta tɩɩmã la a zabd ne neb wala a kʋ nebã tɩ yɛl nins bɩ a zugã tɩ fo ra bɩ a zɩɩmẽ wã t'a wa paam pagã n dog fooma fo be la a yellã pʋga a sẽn dɩ tɩɩmã tɩ yaoog n dog fooma fo yaa tɩ rɩt ye yẽna n dɩɩme fo a yĩngã koomã lebga tɩɩm ye n yɩɩd sẽn dɩ-a wã yẽ la a sẽn yãk n dog fooma rẽ tɩ n na kẽngã taoor ne yãmba yaa Zã 16. Zã koa-noog 16. Zã koa-noog 16. Bel b yeela tõndo mam piisã wʋmda mam koɛɛga mam mii bãmba la bãmb me tũuda maam mam kõta bãmb vɩɩm sẽn ka sɛta la bãmb kõn sãam abada la ned ka tõe n dee bãmba mam nugẽ ye n bas sẽn kõ maamã bãmba b yɩɩda bũmb fãa la ned ka tõe n dee bãmba n ba nugẽ ye. Maam ne m ba yaa yembre. A Zezi yeelame: mam piisã sẽn wa n kelgd mam zõmsgã, b wʋmda mam goama, b kelgda maam sõma. La yãmb sã yẽeme tɩ ned ka kelgd maam, la a yaool n be mam korengã pʋga, n be be n wẽed ne koɛɛmã ne mam sɩdã poorẽ, ad yẽ ka mam pesg ye, ka mam pesgdã. Ges nebã sakrã pʋgẽ n bãng Wẽnnaam piisã vɛrɛ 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 vɛrɛ. Ges nebã kɩɩsgã pʋgẽ n bãnge a Sʋtãan sẽn sob rãmbã vɛrɛ vɛrɛ vɛrɛ. Rẽ tõnd karemã b yeela kaadẽ: mam piisã wʋmda mam koɛɛga, n bas n kõ maam b nugẽ wã. A sã n zĩnd ka n yo, sũ-sãangã yõkda tɩ sũ-sãangã kɩta a kos sugri tɩ b yiisã sẽn dag n wa kãab kʋdg n wa condamnation wã n waka. A sã n zĩnd ka n zãmbe, sũ-sãangã yõkda. Donc sũ-sãangã sẽn yõka wã yaa bãng t'a sɩɩga bɩ a yel pʋgẽ, a tigd n vẽnegame n togs n kos sugri tɩ b yiisã ka n waka. La sẽn ka neb nins bɩa sẽn wʋm korengã n wa la ka wẽnd n boola la Sʋtãan dat n sãam b rãmbã, bãmb sã n konge, sũ-sãang ka be. Bãmb yoodame n le yoo n paase, n yiis pʋgẽ leb n yiis n paase, n bʋg bagr n le tɩg n kẽ tãnkug n paase, n pa tɩ n sãntd baa ye. Tɩ bõe, yaa bãnde tɩ b ket n bee bɛ wa yʋka pʋgã, yaa bãnde. Bẽmb sẽng taoor ne yãmba yaa maan-kʋʋd 63 43. Maan-kʋʋd 63 43. Beele Wẽnnaam goamã yeela tõndo la ne neb nins y sẽn na n kell n vɩɩmda, mam na n kɩtame tɩ rabeem yõk bãmba b bɛɛbã soolmã pʋga, tɩ baa sobg sã n dɩk võogo, a rãamdã na n diga bãmba tɩ b zoe wa ned wa b sẽn digd ned ne sʋʋga. La bãmb na n lʋɩɩme tɩ ned yaool n ka rigd bãmb ye. Bãmb na n dɩdga taaba n lʋ taab zutu wa b sẽn digd neb ne sʋʋse, tɩ ned yaool n ka rigd bãmb ye. Yãmb ka na n paam pãnga n yads y bɛɛb taoor ye. Yãmb na n kii bu-zẽms sʋka, la yãmb bɛɛbã tẽngã na n dii yãmba, la yãmb neb ninsi sẽn kellã na n yɩ nin-faado b bɛɛbã soolmã pʋgẽ, bãmb ne b ba rãmbã yel-wẽnã yĩnga. Dẽ masã dẽ bãmb na n wa vẽnegame n togse b yel-wẽnã la ba rãmbã yel-wẽnã, la bãmb zãmbã, bãmb da zãmb maama, la tõdg ninga bãmb da tõdg maama, hal tɩ mam me bas bãmba tɩ b kẽ bɛɛbã soolmã pʋgã. Dẽ bãmb sũyã sẽn ka kẽ bõe na yaool n sigi, la bãmb na n yaoola b yel-wẽnã samde, la mam na yaool n tẽeg kãobg ninga mam da maane ne a Zakob la Izak ne Abrahama, la bãmb na n tẽega bãmb tẽngã yelle, la bãmb tẽngã bãmb sẽn basa na n yɩ n paama vʋʋsgo a sẽn yaa vɩʋʋgã wakate, la bãmb na n yaoola b yel-wẽnã samde. Tɩ bõe, bãmb kɩɩsa mam tõogo, la bãmb yamã yiime ne mam taab sakre vẽenega. Wẽnnaam goamã yeelame yaa: yãmb na n waame n wa togs y ba rãmbã yel-wẽna, tɩ bala mam yiisa tõogo yɩ tɩ ra waoog bõn-naandg ye, ra ku ned ye, ra yo ye, ra zu ye, ra bʋg bagr ye, ra rɩ tɩɩm ye. La yãmb be mam nengẽ wã n wa tɩ yik na n kẽnge n tɩ naag neb nins bũn ka me a sɩd Wẽnnaamã, n na n waoog bõn-naandsa la a bʋg bagr la a rɩ tɩtã. La yaa Israɛl soolmã la b n gom woto wã dɛ, na ka tõnd sẽn dog tãn-kugã pʋgã dɛ. La Wẽnnaam yeel yã: yãmb sã n wa kẽng tẽn bãmba y sẽn kɩɩs mam tõog yĩnga, b tẽngã zĩndame na n dɩ yãmba. B tẽngã zĩndame sã n dɩ yãmba, yãmb sẽn zĩnd beele n dog kam ninsbã tẽn-kãongã pʋgã, tɩ tẽngã zĩndame rɩ b ma rãmba la b rɩ b nin-kẽemã sẽn yaa kɩɩsdbã kambã ne yagendsã sẽn kellã, yãmb me na n lebga nin-faado. Sobg sã n dɩk võog mengã, yãmb sã n wʋma rãamdã, yãmb na n zoeeme tɩ b rigda yãmb n na n ku, yãmb dabeem ka na n sɛ ye. La yãmb me sẽn kella sẽn lebg nin-faadã, naong rãmbã ka võog dãmbã, yãmb na n wa vẽnegame n togse yãmb ba rãmbã. B sẽn tɩ kẽ tãn-kuga, b sẽn bʋg bagre la b maan doose. Yãmb na n vẽnegame n togse, yãmb sã n vẽneg n togs sẽn sɛ, mam tẽegdame tɩ ad mam da maana kõobg ne a Izak la a Zakob la a Abraham sẽn pa waoog bõn-naanse. A Zeezi sẽn dog peend ninga wã tɩ mam yaoog n yeele tɩ y kẽ naage tɩ yãmb sẽn wa n vẽneg n togsã, yãmb yaola yel-wẽnd samdi maama Wẽnnaam taoore. Yãmb pa yãnde, yãmb yaola yel-wẽnã samdi mam taoore. Yaa woto n kɩte tɩ Wẽnnaam data tɩ yãmb bãnge tɩ yãmb sã n ka tõoge n sake n pids Wẽnnaam gomdã n vẽnegd n togsd n tɩ Wẽnnaam yaood yãmb sama n de n fãagd yãmba Sʋtãan nugẽ. Yãmb sãn kelg b zĩrĩ wã, yãmb pa na n yã Wẽnnaamã ye. Yãmb na n vẽnegame n togs y ba-rãmbã, b ra yũurã, b yooba, b zaba, b sẽn kõt nebã kom-pugl wã pʋse n yaoog n daag n basɛ tɩ kom-puglã me kãab b wẽnse tɩ b wa paam fo ma wã n dog fooma la fo ba wa ra yũurã la fo ba wa sẽn zãmbda tʋʋmã zĩigẽ wã n daar mu wã n wat n tɩ yãmb dɩtẽ wã n daar wiidã n kõt yãmb tɩ yãmb zao wã tɩ yãmb mengã mi vẽeneg tɩ y ba wã ka clairã wala y ma wã ka clairã. Yãmb na n vẽnegame yaa n togse tɩ Wẽnnaam yeele fo wa n yaool yel-wẽnd sam mam taoore. Fo sãn togse fo ba wã rẽnd n sɛa, fo rẽnda meng la fo togsd masã, fo me sẽn togs n yo la f zu la f zãmbe la f rɩ tɩto la f bʋg bagre. Donc wakr kãnga kãab kʋdga condamnation basda yãmba tɩ yãmb be waka yaa kãab paalga neda. N pa mi yãmb sãn yolsa korenga n tũudẽ ye, yãmb belga y menga bẽmb kẽng taoor ne yãmba. Yaa Rome 3 n 61, Rome chapitre 3 61. Beele Wẽnnaam togsa tõnd tɩrg tɩrga. B soka woto dẽ yĩnga tõnd sãamda Wẽnnaam tõoga tõnd tẽebã yĩng bɩ tɩ b yet ayo, ka woto ye, tõnd ka sãam Wẽnnaam tõoga ye, tõnd wilgdame tɩ tõnd tɩ tõoga yaa sɩda, tõnd sẽn sakd n na n kos sugrã. Tɩ tʋmda Pol meng n gom koe yãmb tẽ n tagsdame tɩ yãmb sẽn be kãab paalgẽ wã n tẽed a Zeezi wã, yãmb tẽ n sãama tõoga sẽn gʋls ka ra kʋ ra yo ra zu ra pʋd Wẽnnaam yʋʋr zaalem ye, ra wõgem Wẽnnaam bõn-naaneg taoor ye, waoog f ba la f ma. Tɩ n tʋmda yeelame yaa yãmb tẽ n zĩra kãab paalgẽ wã, yãmb sẽn tẽed a Zeezi wã n sãam tõ-kãngã bɩ ges sokr koe la a lebg n leed ayo, tõnd na n zĩnd kãab paalgẽ wã n yo n zu n zãmbe n bãng tɩ ka zemsã n kos sugrã wa kãab kʋrgã sẽn kõn dãn tõnda wilgdame tɩ tõnd deegame tɩ kãab kʋrgã tõoda yaa sɩda, tõoda yaa sɩda. Yaa yõ ne yãmb tʋg n bãnge bɩ m kẽng taoor ne yãmba. Yaa Jeremi nii n wɛ yoob n wɛ la na n kareme Jeremi nii yoob n wɛ, Jeremi chapitre nii yoobe n wɛ. Beel b yɛla tõndo la bãmb ka gom sɩd goam ye, mam kelga neere la bãmb ka gom sɩd goam ye. Yãmb ned baa yembre ka tek yam n yeele t'a maana wẽnga n kota yel-wẽnã sugr ye. Ned kam fãa bʋdgame n maanda sẽn date wa wed moaag sẽn bʋdg n kẽ zabrã pʋga tɩ baa raoong me wakate la wala ne sɩlaala wã menga la kʋl-pesg me gũudb lebgr wakate la mam nebã ka mi mam tõoda ye. Wẽnnaam yeelame tɩ ned sã n be kãab paalgã pʋgẽ ka mi bãmb tõodã zero. Bãmb geta a soabã t'a soabã yaa wala ned sẽn zom wed moaag n kẽ zabrã pʋga. Bãmb dɩkda soabã momsgo tɩ wala meng sõa soabã wal sãn gãn tɩ y zugu tɩ yɛɛ noogo a sãn yiki beoogã vẽerã n teg n yik n zãag n teg n paam dɩɩbã n dɩ zĩigã sã na n sobge a yõsda tɩɩsã n dig tɩɩ ninga yẽ sẽn gãand n tɩ yaa laafɩ wã n na n tɩ leb n tɩ zaoond n gãande. Tɩ Wẽnnaam yeele mam nebã sã n mi n be ne maam n wa beege. Tɩ b laafɩ wã sɛ tɩ lebg toor la sũ-sãang la rabeem b ka lebgd n wa mam nengẽ n wa vẽneg n togs n kos sugri tɩ mam leb n lebs b laafɩ wã pʋgẽ ye tɩ baa wala menga tar yam n bao tɩɩs ninsi bãmb sẽn gãan tɩ yaa laafɩ bee wã na n leb n tɩ zom. Wẽnnaam yeelame ned sẽn ka mi bãmb tõodo wall sõor soaba ned sẽn ka mi bãmb tõodo kol pesg meng sõor ada soaba rẽ sẽn togame n bãnge tɩ yaa Wẽnnaam tõog la laafɩ wã yaa Wẽnnaam tõog la laafɩ wã bɩ m kẽng taoore ne ro Zeremi 61 40 Zeremi 61 41 la m na n kaam tɩ kell n kelg n paas Zeremi 61 41 beene Wẽnnaam yeelame yaa gese wakat wata tɩ mam na n maan kaool paalga ne Israyɛlle la Zuda nebã la ka na n le yɩ wa kaool ninga mam sẽn dag n maane neb yaab rãmba wakat ninga mam sẽn da yiis bãmb Ezipã ye bãmb sãama kaool kãnga baa mam sẽn dag n yaa sɩda bãmb yĩnga mam yaa Zu-soaba yaa maam n yeele rẽ Wẽnnaam yeelame wakat wata tɩ mam na n maan kãab paalga ka na n le yɩ wala mam sẽn da yiis yãmb Ezipte y kʋʋd piisi la a kʋʋd bʋʋsã ye la a kʋʋd noosã ye mam dag maan kaool kãngã n kõ yãmbã yãmb sãamã yẽnda la yãmb sãam yẽ wã wakata sẽn watã mam na n maan kãab paalga t'a zĩ na n deeg bʋʋsã zĩigẽ yella yaa vẽenega t'a zĩ na n deeg bʋʋsã zĩigẽ donc yaa rẽ n kɩte kãab paalgã dat n wilgi tɩ bãmb goamã kɩt n bɩ a zĩigẽ t'a Zezi wã na n daaga zɩɩmã n kɩt Wẽnnaam goamã maneg n viglge yaa woto n kɩt yãmb sãn ka bãnge yãmb na n tagsdame tɩ ay kãab paalg loog kʋdgã a loogem a pa loog ye a goamã yaa ketame piisã yaa n looge rũmsã n looge tõnd zu-noogã yaa bõn-kõngo dẽ bʋʋsã lig sẽn lebg toogã d na n kẽnga ne yãmb Zak naase 11 Zak naas n 11 la d na n kẽng ne yãmba yã kãab paalgã pʋga Zak naas n 11 bel b yeela tõnd n ba biisi bɩ ra gom taab wẽng ye ned ninga sẽn gomda ba bii wẽnga wala a kaooda bʋʋdo a gomda tõogã wẽnga n kaood tõogã meng bʋʋdo la yãmb sã n kaood tõogã bʋʋdo yãmb ka tõog sakdb ye yãmb yaa tõog bʋ-kaoodba tõog kõata la bʋ-kaooda ye n be sẽn tõe n fãag ye la sẽn tõe n sãam fo yaa ãna n kaood f yak bʋʋdo donc tõnd n karema Wẽnnaam goamã yɛla tõnd ned sã n kaood Wẽnnaam tõogã bʋʋdo bõn-kʋda loogame lebga paase bõn-kʋda loogame rogem kʋdgã loogame Wẽnnaam yeelame yaa yãmb sã n kao tõogã bʋʋdo t'a yaoog n ketẽ yãmb yaa tõog kɩɩsda bala bũmb sãn loogã ka tɩ la tɩ m le tõe ye bala loogem donc sebra ratame tɩ tõnd bãnge tɩ tõnd da kɩɩs Wẽnnaam tõogã ye tõnd sã n konge a pʋdame tɩ tõnd kos sugri tõnd sã n leg n kong ne tõogã n ka na n paam tɩ tõnd bãmb manegd yella ne neere n be beele manegda d yembre tɩ d yaa bɛda tɩ mam me tara noore y na n tõd n pa y menga bala neb n vɩ a pʋgẽ la sɩɩgã pʋgẽ wã b rãmba b yeelgd b la wuk meng futu n manegd b yɛla b yembre tɩ ka zems ne tõoga n na n togs karen-saam-dãmbã tɩ pʋʋsã sɩɩgã pʋgẽ Sʋtãanã yeelgd b la wuk meng futu da wẽ sẽb y mengã n kõ Sʋtãanã ye d na n kẽngã taoor ne yãmba yaa Malasi 3 yopoe la m na kẽng ne yãmba Malasi 3 yopoe hal y yaab rãmbã wakate yãmb buudã bʋdgame n bas mam tõodo la yãmb me ka sak bãmb ye lebg n waa mam nengẽ. Tɩ mam me na n lebg n wa yãmb nengẽ. Mam yaa saas n pãng soaba, yaa maam n yeele. La yãmb sokame d tog n maana bõe n lebge? La mam leokame, a zemsame tɩ ninsaalbã zuud Wẽnnaam bɩ yãmb zuu maam wa. La yãmb sokdã yaa bõe la d zuya? Yaa ne piigã pʋɩɩrã wa la ne kũunã wa. Yãmb paama kãab wẽnga tɩ bõe yãmb buudã tõrã n zuud maam, bɩ y pʋɩ bũmb fãa zĩig piiga n yãka ye n tall n wa n doogã log bĩngr zĩigẽ, tɩ rɩɩb zĩndi n doogã pʋga mak maam woto n gese. Mam sã n ka na n pak saaga t'a nia la m kõ yãmb barak wʋsgo tɩ sek yã. Rẽ tõnd n karema d yẽtame tɩ Wẽnnaam pak arzɛsã kʋlem sẽn wilg b nebã zĩ-kãnga. La bãng n sɛ tɩ yaa kãab kʋdgã la b yet tɩ b yãk piig pʋɩɩrã. La a Zezi yeelame yaa mam pa wa n na n kɩs tõoda sẽn gʋls tɩ piig pʋɩɩrã ye. La maana wã tɩ yãmb tẽnd ye piig pʋɩɩrã tõoga kãab kʋdgẽ wã n yaoog yɩta sẽn kella loogame. Rĩnga yãmb pa tudg y mengã sɩda. Bõe tɩ piig pʋɩɩrã kɛtẽ tɩ yãmb deegd yẽnd n me tɩ y rotã, yãmb deegd yẽnd n daar mobila, yãmb deegd yẽnda n madda, yãmb deegd yẽ n dilgd y zakã, tɩ yaoog yaa kãab kʋdgã tɩ yãmb yaoog yik n tɩ kup sẽn kella yetɩ rẽ soabã loogame? D da belgd mensã ye. Wẽnnaam goamã yeelame tɩ yaa hal b yaab rãmb wakate la buud tõr bʋdg yã n pa yãkd piig pʋɩɩr ye, tɩ Wẽnnaam yeele yaa wagda mam kãabame wagd ka kẽedem soolmã pʋgẽ ye. Donc hal b yaab rãmbã wakat nebã sẽn tar kũumã wagd n tãm põrã n bal n wẽed b zutu tɩ ka tõe n kẽ Wẽnnaam soolmã pʋgẽ. Tɩ ta hala malasi wakate tɩ b na n wa yiki n na n vẽnegba tɩ bãmb me yaa n lebg n wa yaa tɩ yaa n ka neer ye. Hal y yaab rãmb wakatẽ bũmb dat maan yʋʋm 94 n ba bisi neb n leb n be kãab paalgã pʋgẽ n dɩt piigã pʋɩɩre n yet ad kãab kʋdgã loogame. D belgda d mensã. Yãmb sã n yet tɩ piig pʋɩɩrã beeme n sɛ sẽn kella fãa beeme, yãmb sã n lobg yẽ yeta ka be sẽn kella me ka ye. La yãmb sã n yãk piig pʋɩɩrã taoor yeta ka be, yaa yãmb taoor la yãk ya zĩisã taabã beeme. Yãmb sã n wõrg Wẽnnaam tõoda y taoor n mense n yet tɩ yãmb basa lame, fo taoor taoorã keta be t'a tũudẽ fo na n pegde. D yɛm dãmba bɩ d kẽng taoore tɩ na n karema Hebreu chapitre wɛ verset 12. Hébreu chapitre wɛ verset 14. Beel b yɛla tõndo sẽn kolg bũmb fãa yɩta sõma zɩɩm yĩnga tõoga wakate, la zɩɩm sã n ka raag ye sugr ka be ye. Le wata ne yãmb rũmã zĩigẽ sẽn kolg wakat fãa ned sã n kong lebg wẽnga, ned sã n beeg lebg wẽnga, a tõe n yɩ sõma rũng zɩɩm yĩnga. La a zɩɩm n daagd ye tɩ ned yaoog n lebg sõma. La Wẽnnaam sẽn wa n tẽgd rũmsã n lebg n wa ne a Zezi wã tɩ b raag b zɩɩmã masã wã wakat kãnga yãmb kota sug ne zɩ yʋʋre t'a zɩ zɩɩmã maneg yãmb yella. T'a zɩ zɩɩmã maneg yãmb yella. La b yeela kaalẽ zɩɩm sãn ka raage sugr ka be ye. Dal sẽn be b ka tɩ Wẽnnaam pa le reegd dũngã tɩ zɩɩm sã yaool n ka raag sugr ka be wã. Donc kaal n dãmbã bãmb pegdem. Sẽn be b ka n waoogd Wẽnnaam ne koom wala b waoogd Wẽnnaam ne bas n kʋʋd b rũmsã n waood b ne koomã woo la sẽn kʋʋd b rũmsã woo Wẽnnaam gɩdga rũmsã la na ka gom koomã la. Donc yãmb sãn be ka yãmb sãn ka wa kos sugr n kẽ kaab paalgã pʋga yãmb kongame wa. Kareme la bãnge tɩ yaa vẽenega yaa woto. Bɩ d kẽng taoor ne yãmba masa yaa Zakari nu yembre naase. Zakari chapitre nu yembre naase. Zakari chapitre nu yembre naase. Mam zẽkam nenga mam yẽ seood sẽn laanda. La malɛka sokame: bõe la fo ne? Mam leokame tɩ mam ne sebr sẽn laanda. A woglmã yaa kãntɩ 20, t'a yalem yaa kãntɩ 100. La a yeelame yã wã yaa kãab wẽnga ninga sẽn saag tẽngã zĩiga fãa. A nenga yembrã yeelame tɩ wagda wa fãa na n menemame. La a nenga yembrã me yetame tɩ neb nins fãa sẽn wẽende n wẽene ne sẽn ka sɩdã ne Wẽnnaamã na n menemame. Saasẽ pãng soabã yeelame: mam na n kɩtame t'a kẽ wagda wã ne neb nins fãa sẽn wẽen ne zĩri wẽenegã ne mam yʋʋra rota pʋse, n zĩnd be n sãam bãmba ne b raadã la b kuga fãa. Kãab kʋdgã wilgda vẽenega tɩ Wẽnnaam vẽnega Zakari t'a yẽ sebr sẽn laanda. Sebrã a woglmã tar kãntɩ 20, t'a yalem t'a kãntɩ 100. La b yeelame tɩ a pida ne gʋlsem. Tɩ malɛka karem yeela Zakari: a ninga yembrã yeelame tɩ wagda wã na n menemame. Yãmb sẽn wʋm tɩ b yeela malasi tɩ b ra zuura piig pʋɩɩre, hal b yaab rãmbẽ wã. Malɛka puka gomda ka n yeel yaa tɩ sebr n yɩ n yeel yaa neb nins b sẽn zuudba yaa na n menemame. Donc Wẽnnaam yeele tɩ a malasi togs nebã tɩ b lebg n wa tɩ b zuura bãmb tɩ yaa hal b yaab rãmb nengẽ la bʋdgrã dat tɩ bʋdgrã dat wilg nebã ka na n kẽ arzãn ye. Donc malɛka yeelame tɩ sebrã gʋlsame n yeele n wẽnda ne Wẽnnaam tɩ yaool n ka sɩda la ned ninga sẽn zuude b kõ sebrã noore t'a gilg tẽngã zĩig fãa n kẽ wagda wã rot pʋse, n kẽ zĩni yagdbã rot pʋse. Donc maa yãmb sã n zĩnd rog n paal la pʋga, kãab paal la pʋga, n zu n yagd zĩri tõog kãnga sẽn be kãab kʋdg wã gãta yãmba. Yãmb bee ka la yãmb yaa ka neda. La yãmb sã n bãng n kos sugri ne yãmb sẽn da zuuda, ne yãmb sẽn da yagd zĩri wã, kãab wẽngã n da wa n kẽ yãmb doogã pʋga wɛ a zɩɩmã tɩ d n yiisã lame. Kãab wẽngã n da kẽ yãmb doogã pʋga, a zɩɩmã yiisda lame. Yaa zãmb la yãmb zãmb n me zaka, yaa ro-bɛd, yaa ro-bõonego. Kãab wẽng ka zoet ro-bɛdr ye. Yãmb sã n kos sugri, a zɩɩmã yiisda roogã yellã pʋga, n yiis zakã yellã pʋga. Bala sebra sẽn kẽ zak ninga buglgame t'a sãn kẽ bɩ a sãam zakã. D kẽnd Wẽnnaam gomda da belg y mens dɛ. Wẽnnaam la fa ket n gãeeme tõnd ka kẽnd sebra. D na n kẽnga a yaoolem soabã zĩigẽ. Yaa Ebro 24. Ebro 24. Beele Wẽnnaam pa solg tõnd ye. A 64 wã zugu. La ned ninga sẽn taba Wẽnnaam biiga ne a nao la sẽn ges kãab paalgã zɩɩm sẽn maan yẽnda t'a yɩ sõma wã wa bõn-zaalga la sẽn paooga Sɩɩg-sõngo sẽn kõte barkã, yãmb ka tẽeda tɩ yẽ zemsa sɩbgre sẽn yaa toogo n yɩɩd bɩ? Tɩ bõe tõnd mi sẽn yeela a woto wã: sũ-dokr yaa maam n so, maam n na n keo. La leb yeelame yaa zu-soabã na n kao b nebã bʋʋdo. A sek rabeem kãsenga tɩ y lʋɩ Wẽnnaam sẽn vɩ wã nugẽ. Tõnd sẽn karemã baoosgã yeela tõnd ned ninga sẽn wa n mi t'a beega ne kãab kʋdgã n zuuda, n zãmbdẽ, n yooda, n yaoog n be kãab paalgã pʋga, n pa na n yik n tɩ yã karen-saam-dãmbã n vẽneg n togs n kos sugri. Sebrã yeelame tɩ bãmb geelgame t'a taba a Zezi zɩɩmã ne nao. A taba a Zezi zɩɩmã ne nao. Tɩ la bãmb geelgame n gese t'a soabã zemsa sɩbgr sẽn yɩɩda. Sɩbgr sẽn yɩɩda. Rogem kʋdgẽ wã, rũmsã rũmsã b da kʋʋdã tɩ Wẽnnaam yet b sãama kãobgã, b wa n taba zɩɩmã ne nao. Tab zɩɩmã ne nao ket n wãbd nemdo la pa leb n kʋʋd n maan moong n yiisd b yel-wẽnã ye. Dẽ b sẽn sãam kãab kʋdgã, b konga pãnga. Kãab paalgã yãmb sã n ka wa gomda zugu, tõogr ka be ye. Tõogr ka be ye. Ned ninga sẽn paooga Wẽnnaam biiga zɩɩm, a soaba zɩɩm sã sɩbgd n yɩɩda. Tɩ b yeele tɩ gʋlsame yaa, Wẽnnaam yeelame yaa sũ-dokr yaa maam so, a maam na n keo. La ka tog tɩ Wẽnnaam wa bool yãmb n le rokd b sũur ne yãmb wɛ. Sã ka yãmb n kɩɩse n ka rat n vẽnegd n togsd n kot sugr yaa na n maana wã tɩ Wẽnnaam bool yãmb n le rokd b sũur ne yãmba. Sã n ka yãmb n kelg zĩri saglse, sã n ka yãmb n sak belgre, sã n ka yãmb n yols Wẽnnaam goamã n kõ yẽ menga, na n yɩla wãn tɩ Wẽnnaam bool yãmb n leb n dokd b sũur ne yãmba? N ba biisi, Wẽnnaam goamã yeelame yaa bãmb na n buu yãmb fãa buudo. La yãmb sã n deng taoor n kao y menga buud ne sugr kosgo, Wẽnnaam neng wã yalsdame, Sɩɩg-sõng neng wã yalsdame. Tõnd na yalsa zĩ-kãnga koɛɛga zig wa yeta tõndo sɩd koɛɛga Wẽnd pãngã yãada b goama sɩd koɛɛga masã m na n pʋʋsa yãmb yĩnga. Yãmb na n tũume n deese tɩ Wẽnnaam kõ yãmb sugri tɩ d yaoog n pʋʋs yĩnga. Yãmb na n yeelame yaa sɩd Wẽnnaam mam kelga yãmb goama la mam beega ne yãmb goama. Mam da yeelame tɩ bõn-kʋdã loogame la mam dag n maana sẽn dat n ka le kot sugr ye. La mam bãngame sẽn da bee belgr pʋga la mam kota yãmb sugr ne a Zezi yʋʋre. Mam sẽn zĩnd kãab paalgã pʋga n konge ne yãmb goama n ka vẽnegd n togsd yãmb tʋm-tʋmdbã tɩ b yõkd yãmb sɛɛb mam yĩnga ne a Zezi zɩɩmã. Mam da taba yãmb zɩɩmã ne mam nao. Mam da gũuda bʋʋdo la rũndã mam kote la sugri ne a Zezi yʋʋre. Mam kotame tɩ yao n dee maam tɩ rũndã mam deeda a Zezi ne b nonglmã mam vɩɩmã pʋga tɩ b yaa mam vɩɩmã zu-soaba la mam na n tõe a Zezi m vɩɩm tɛka. Bɩ Wẽnnaam deeg m kosgo a Zezi maasem yĩnga bɩ yao n deema. Masã yãmb na n dɩka nugã n tik y zutu la a mum y nina tɩ pʋs yĩnga. Pãng soaba Zezi neb n kelge n na n tẽ la b sak. Zu-soaba, y vẽnega y gomdã na n fãag nebã n boond a Zezi zɩɩmã nebã zutu tɩ y yao n dee nebã ne a Zezi zɩɩmã tɩ b ra bee tudgr pʋga b rag n beega ne yãmb goama. A Zezi ka wa tɩ yẽes yãmb goamã ye, la a sẽn ka wa tɩ yẽesa fãa tɩ kelgdbã kelge n dag n be beegrã pʋgã tɩ kãab kʋdgã kõn-dãnbã fãa kɛpɩ. B sẽn wʋma võor n tẽed yãmb wakat kãnga n tik b zutã, mam boonda Sɩɩg-sõngo tɩ yãmb nug tikr zĩnd b zutu. A Zezi zɩɩmã sig nebã zutu bɩ y lok nebã masã yiis b kãab wẽngã pʋga kẽes yã Zezi pʋgẽ masã wakat kãngã to bɩ kãab wẽngã bas b masã kãab wẽngã bãasã a tooda a naongã bas b masã ne a Zezi yʋʋre. Zĩndame nins fãa n da pʋgdbã aya zoe n loog n masã dẽ leb n pʋg b yas ye n sɩng ne masã nin-bãmbã lebga nin-paals Wẽnnaam taoore bɩ malɛk rãmba reegba n ning Wẽnnaam nugẽ malɛk rãmba gũba tɩ bũmb da reeg b ye wakat kãngã to kãab wẽng bud fãa sẽn dag n kẽba tɩ b yẽ wã yaa koeese bɩ kãab wẽngã looge la bɩ b yẽ wã lebg wogdo. B rãmb nins fãa n da be ka n da be bɛɛb nusẽ b sẽn kot sugrã wã bɩ bɛɛbã basba ne a Zezi yʋʋre, bɩ sõebã basba ne a Zezi yʋʋre, naongã basba ne a Zezi yʋʋre, kãab wẽngã basba ne a Zezi yʋʋre, la bɩ y ning barka n kɩt tɩ b yɩ yãmb dẽnda la a kɩt b tũ yãmb ne pʋ-peelem a Zezi maasem yĩnga. Amina.